Lo igama lakhe kuthiwa nguBhuti Similo, indoda yaseNdenxe eCacadu kweli phondo leMpuma Kapa. UBhuti Similo kuthiwa yindoda ezithanda kakhulu, ungumfundi by profession. Uhambe inqwaba yezistates kwilizwe laseMelika, efota iindawo ezifana noNebraska, New Hampshire, Colorado, Florida, North Carolina, South Dakota, Wyoming, Maine, District of Columbia nase-Arizona. Kuthiwa lo bhuti ke uyayazi kakhulu iMelika. Ubhuti Similo akathandi kutya, ufike nje abe linene. Ufikile lo bhuti lona kumsitho obumkhulu apha kule mpelaveki sisuka kuye, kuthiwa bekutshatiswa umntana kasisi noHenjisi. Ubhuti kuthiwa akayifuni into embi, uthi akafuni indoda itye kakhulu. Indoda kuthiwa mayitye nje iqatha lenyama, ikhe amacephe amabini omngqusho, ingade icabe utya ibhitruthi, ifike isitya yonke into iyijakalaka, itya amathanga. Kuthiwa indoda ayenzi loo nto leyo. Yiyo loo nto inikwe igama kuthiwa nguSimilo. Kude kwathiwa he's a gentleman, a man of stature. Kuthiwa he never contradicts himself, do what you say and say what you mean. Kuthetha ngalo bhuti uthanda kumculo. Kuthiwa yinto esoloko ifika ithule, yena uyafota qha. I-girlfriend yakhe kuthiwa imthanda ukufa. Abantu bamane bemtsala bethi hayi kaloku Similo kwenziwa njalo. Uthi uSimilo hayi ipleyiti enye le, nibona ntoni into yathathwa. De wasibizela ecaleni ubhuti Similo, wabuza uba ndirongo na le nto ndiyenzayo, kutheni abantu benditsala ngeebhlukhwe nje, ndenze ntoni? Sathi hayi sibona into irongo thina bhuti Similo, sibona ipleyiti enye thina apha. Inawo mhlawumbi abantu bona bayathatha babona iipleyiti ezimbini, sibona ipleyiti enye, sibona thina umfana oziphethe kakuhle. Uye lo bhuti wasincoma kakhulu esithi thina sinenyani. Sathi thina siyayithanda umntu onenyani, amxele inyani kumntu. Ubhuti Similo, ndiyayiphinda le nto, abantu baseNdenxe bathi akatyi kakhulu, kodwa abanye abantu bathi ubhuti Similo utya kakhulu, kuzofuneka bazigade kakhulu. Uqhubekile uSimilo wathi yena kwinkomfa yamadoda odwa kunyaka ozayo uza kuthetha ngendlela yokutya emadodeni. Uthi indoda mayitye icephe elinye, uyayiripita kayi-4 loo nto leyo. Wathi icephe elinye neqatha nje lenyama, ibhitruthi angayityi, angayityi imayoneyisi nezinye izinto zawuchaphazela inzala. Ngosoze ndikulahle ithemba lam, ndawujikwa nguwe ngwatyena Rhumani. Ndilapha kwindawo yaseNdenxe eCacadu kweli phondo leMpuma Kapa, ndizokuncoma ubhuti Similo.